också dem. Välj oss, Bima. Välj oss, Lippe. Ua, minna, sov on kipe. Jolko soppat, koela soli. Lapsa jooks, ilm pole halb. Kui üle lave astu, mis vee, mis sa pakud? Helkur ärgu ja kutuppa, isegi väga ruttab. Roel see paneb kohe mitu. Ohud ligisi see kippu, mind ei püüa pimedus. Olen just kui jõulupuu.